Dokmoka thana keparlo Chakrabi arong along bara ahim kecho pen idonvet bang kethom apran kedam aputhak kesung kepho ahavar arat amahang chelang prong anpinlo. Dokmoka thana keparlo Chakrabi arong amekar Kangbura Bey ahem bara ahim kecho pen idonvet bang kethom apran chipinanglo. Ningdun ojin abirta kelong ateng ke Kangbura Bey asarpi Banre Killingpi, ningkan 12 arta asopi Rosmita Beypi lapen ningkan 8 arta asopo Sarjiyong Bey atum urmi arni bara ahim kecho pen ajok apran damnanglo. Asopo lapen asopi aphan Dokmoka Hospital along si langdamlo. Seta daksi arong chevoijuilo. Halapu asopi Rosmita aphan Diphu ansi pachelangdam toilo, seta dihin kave ajok Dentaghat Hospital along si kelang ahut apran damjuilo. Halapu Kangbura Bey ningkan 5 arta asopo Malong abang ke bara ahim hodak pu cho-e amat kesung phodun jokplotlo. Bara asang hithi ruithom langnimdet aphi laso abara ahim kecho pensi laso ningdun ojin alam klanglo. Ahoklo, pini dak KAT News neli hem kevang abang ke, akotonat alamthe ke lapulo, methang chutuki asok, anke dorasi bara cho-e chomlo, so bara imun do kelong. Chotoklo, anke chotok arni netum chotunlo cholo, laso arni abang thangthe. Anke hem oso lamve abang do, anke netum aphan anke phere lone, kokui lone, son chunim joilo, matu joilo. Anke netum ta thekdun longle detlo. Anke netum ke hodai ta hajira si kedampo, hajira si damver ma, lahai chukhiar thekthedetlo. Anke aphi hem vanglo, bakpon hem vanglo. Anke aphi abang hem methorlo, anke la Rosmita abang ulai damplutlo. Alamve abang. Alamve abang ulai damlo, anke aphi ta thang chinine amat la bangthom kechetong la nong kethi chom atum det chopaklanglo cholo. Anke tinve apor cholo. Anke adap sarpi buri abang ke 7 baji along ne thilotlo. Ke so adung pen sarinong abang ako nangkret dun thorilo, chardaklo. 8 baji along alam pen, 2 baji along pen sarinong abang keso cholonglo. Puthot angko laso chardak det pen laphan sarinong aphan langronglo. Anke hala Rosmita abang hem hong arkok kanglang. Hem hong arkok et aja ela. কথাটো এনেকুৱা হৈছে যে আমাৰ চক্ৰ বেগাঁও গাঁওবুঢ়াই হয়, আমাৰ টকমুকা এলেকা হয়। ঘটনা হৈছে যে এইটো গাঁওবুঢ়া বেগঘৰ যিটো পৰিয়াল, এই তিনিটা পৰিয়াল, তাৰ মাটো প্ৰথমতটো 80 বছৰ বয়সৰ হয় মাটো, তাৰ নামটো কিবা বান্ধে কেলেংপি হয়। আৰু ছোৱালীজনীটো এটা বেপী হয়, এইটো 12 বছৰ, আৰু এজন হয় চাৰিজিনং বে, এইটোতো 8 বছৰৰ ল'ৰা হয়, ক্লাছ 1ত পঢ়ে, আমাৰ টেকেলাংজন ৰাইচিং চাং স্কুলত পঢ়ে। এই তিনিজন ঘটনা শুনি পাইছে বা ঘটনাটো এনেকুৱা হৈছে যে মই বৰা চাউল খাই পেলাই, বৰা চাউল মানে পিঠা, বৰা চাউল 1 মাহ খুন্দি পেলাই এই চাউলটো পিঠা বনাম বুলি খুন্দি পেলাই 2 সপ্তাহ ৰাখিছে। 2 সপ্তাহ ৰখাৰ পাছত এই বৰা চাউলটো পিঠা বনাম বুলি পিঠা খাই বনাই পেলাই এই তিনিজন খাই গৰম গৰম খায়, গৰম গৰম খাই ঘটনা এনেকুৱা হৈ গ'ল। আৰু এজন ল'ৰাটো আছিলে, এইটো ঠাণ্ডাই খাইছে, ঠাণ্ডা খাব সময়তে সেইটো তিতা তিতা বোলে গম পাই পেলাই সেইটো মুখৰ পৰা ওলাই গ'ল। তে এইটো মুখৰ পৰা ওলোৱা ল'ৰাটো এতিয়া বৰ্তমান আছে। এই তিনিজন ল'ৰাটো, এজনটো বুঢ়া বুঢ়ী মানুহটো লগতে জেগাতে মৰিছে আৰু এই তিনিজন, দুইজনতো ডকমকা হস্পিটেল লৈ পেলাই চাৰিজনকতো তাতে অক্সিজেন চক্সিজেন লগাই পেলাই লগে লগে তাতে মৰি গ'ল। তো এজনটো ৰেফাৰ হৈছে, ৰেফাৰ দি পেলাই ডক্টৰে কৈছে ডিফু ল'ব লাগিব। তে ডিফু ল'বৰ কাৰণে অসুবিধা হৈছে, টকা পইচা নাই। টকা পইচা নোহোৱাৰ কথা ঘৰত লৈ নিলে। তে ঘৰৰ পৰা আকৌ পিছত টেণ্ডাৰঘাট হস্পিটেলত লৈছে। টেণ্ডাৰঘাট হস্পিটেল লৈ পেলাই তাতে ৰাতি 3 বজা সময়ত সিওতো নৰাকৈ সিও মৰি গ'ল। তে তেতিয়া তিনিজন সেই তাতে ঘটনা হৈ গ'ল। এইটো কি কৰিছে? ডেড বডিটো তো যোৱাকালি 18 তাৰিখে আমাৰ নিয়ম আছে, এইটো নিয়মে আমি কৰি দি জুই লগাই দিওঁ। ইমানেই আছে। পালে আৰু? পষ্টমৰ্টম নকৰিলে আৰু। পষ্টমৰ্টম কৰিম বোলে তো টকা পইচা অসুবিধাৰ কাৰণে কৰিব পৰা নাই। 3 মাহমান আগত খুন্দি পেলাই তো ভিজাই ৰাখি থৈ দিছে। তে পিঠাইটো বনাই খাই এইটোৱে ঘটনা হৈ গ'ল।